donde ellos iban a prestar a las naciones y las naciones ellos no tenían que tomar prestado. Waarin zij zouden uitlenen aan de landen, maar de landen, zij hoefden niet van hen te lenen. Habían leído que en obediencia a la palabra de Dios iba a haber multiplicación, iba a haber frutos, iba a haber abundancia. En als ze gehoorzaamden het woord van God, dan zouden ze in overvloed leven. Iban a andar detrás de sus enemigos por todo el tiempo, venciendo a sus enemigos. En ze zouden altijd hun vijanden overwinnen in alle tijden. Pero también había leído que a causa de la desobediencia y del pecado, Maar hij had ook gelezen dat door de ongehoorzaamheid en de zonde, todas las maldiciones que estaban en el libro, vaya Deuteronomio capítulo 28, ahí están. No vamos a leer, es muy largo, pero están ahí. alle vervloekingen staan in Deuteronomium 28, die zouden dan op hen komen. La primera parte son las bendiciones y la segunda parte todas las maldiciones. En de eerste gedeelte staat in over de zegeningen, maar de tweede gedeelte heeft het altijd over alle vervloekingen. Y él estaba, en esos momentos, la nación de Judá estaba experimentando esas maldiciones. En het land Juda ging daar doorheen op dat moment. Sus enemigos le estaban persiguiendo por todos lados. En ze werden achtervolgd door hun vijanden aan Había alle kanten. escasez, había maldición, había muerte. Er was vervloeking, er was dood. Y en medio de esto es encontrado el libro de la ley. En daartussenin vonden zij dus daar dit boek van de wet. Y dice que cuando este libro le fue leído y sus ojos espirituales fueron abiertos, En er wordt gezegd dat toen het boek hadden gelezen en hun geestelijke ogen open waren gegaan. era tanto el dolor y el quebranto que tenía este rey en su corazón por lo que había escuchado en esos momentos. En de pijn in zijn hart van de koning die was zo groot voor wat hij gehoord had op dat moment. Dice el versículo 19 que hemos leído que rasgó sus vestiduras, sus En dan vestidos. horen wij dus ook dat hij zegt dat hij heeft zijn klederen Esto gescheurd. significa que el primer paso para un verdadero avivamiento en nuestra vida es el arrepentimiento. Dus dan zien wij dat de eerste stap van de opwekking is dat wij tot inkeer komen. En otras palabras, el arrepentimiento es la puerta que nos abre la llave a las bendiciones de Dios en nuestras vidas. Met andere woorden, dus als wij tot inkeer komen, dan zullen we de sleutel openmaken van de deur van de zegeningen. Pero ¿qué es arrepentimiento? Maar wat houdt dit in? Arrepentimiento es el proceso en que un individuo que ha cometido algún pecado o algo Inkeer is een zonde die iemand gepleegd heeft. Este hombre quebranta profundamente su corazón Deze man zijn hart wordt heel diep y se verbroken. humilla delante de la presencia de Dios, En hij vernedert zichzelf voor God. reconociendo que le ha fallado al Dios Todopoderoso. En erkennende dat hij de almachtige God En gefaald otras heeft. palabras, Met andere woorden, cuando yo me doy cuenta dat wanneer ik erachter kom que he fallado a Dios, dat ik God gefaald heb. cuando yo me doy cuenta que voy camino al mal En ik kom erachter dat ik wandelde naar het y slechte. me doy media vuelta hacia el camino correcto. En ik draai mij om en ik ga de correcte pad weer Sin op. arrepentimiento no hay bendición. Zonder dat wij tot inkeer komen is er geen zegen. Sin arrepentimiento de nuestros pecados, de nuestras vidas, no podemos experimentar el despertar en la iglesia ni en nosotros. Zonder de bekering kunnen wij niet ervaren de zegeningen van God. En otras palabras, va mucho más allá. En het gaat met andere woorden nog veel verder. Es un confrontamiento con la palabra de Dios y con nosotros. Wij worden geconfronteerd met het woord van God en met onszelf. La Biblia es el espejo de Dios para nuestras vidas. De Bijbel is de spiegel van God voor ons leven. Es lo que nos muestra quiénes somos nosotros realmente. En het wijst ons wie wij werkelijk zijn. Usted me ve hoy domingo. En je ziet mij Yo vandaag le op veo este zondag. domingo en su mejor ropa. En ik zie je op zondag in je beste kleding. Pero cuando nos vemos a la palabra de Dios, Maar wanneer wij gaan naar het woord van la God. palabra de Dios no nos mira con nuestra mejor ropa. En het woord van God kijkt niet naar ons, naar onze La beste palabra de Dios nos kleding. mira como verdaderamente somos tú y yo. Maar hij kijkt naar ons hoe we werkelijk zijn. Antes de pedir poder, de pedir autoridad, de pedir fuego de Dios, Voordat wij kracht en autoriteit en vuur van God vragen, debe de venir en la iglesia un verdadero arrepentimiento de pecado. moet er eerst een werkelijke bekering komen van onze Arrepentimiento de zonden. pecado para aquellos que nunca han conocido al Señor, Een bekering van onze zonden, zodat degenen die nog nooit de Heer hebben leren kennen. pero arrepentimiento de nosotros que sí conocemos al Señor. Voor degenen die nog nooit tot bekering zijn gekomen, maar ook voor degenen die de Heer al hebben Y leren usted me kennen. dice, pero pastor, ya yo me arrepentí, yo me bauticé. En dan zeg je, ja, ik ben al tot bekering
arrepentirme? Waar moet ik nog meer van La bekeren? Biblia dice, Maar de Bijbel el zegt, que sabe hacer lo bueno y no lo hace, degene die weet het goede te doen en het niet doet, le es pecado. is zonde. Y muchas veces usted sabe hacer lo bueno y no lo está haciendo. En heel vaak weet je wel wat goed is en je doet het toch niet. Eso es pecado que tenemos que arrepentir. Dat is een zonde die wij moeten... Arrepentirnos de obras muertas que hacemos. Van de dode werken die wij moeten doen. Cosas que hacemos por mecánica, Dingen die we automatisch doen. porque lo hacemos. Want we doen het gewoon zo. La iglesia, para ver el poder de Dios, necesita volver otra vez a su creador. De kerk, om de kracht van God te kunnen zien, moeten ze teruggaan naar hun schepper. Y este hombre vio que venía juicio de Dios sobre Israel, En deze man zag dat sobre Judá. de gerechtigheid van God kwam over het land. Y su corazón se rasgó por el dolor que le habían causado a su Dios. En zijn hart werd gebroken voor de pijn die ze hebben aangedaan aan zijn God. ¿Se sabe cuántas veces nosotros herimos el corazón de Dios por nuestros actos y nuestros hechos? Weet je hoe vaak wij de hart van God verwonden door de dingen die wij doen? Aún por nuestra propia justicia, nosotros hacemos dolor al corazón de En Dios. soms rechtvaardigen we zelf onszelf en dan doen we pijn aan Gods Cuando hart. nos vemos tan justos que menospreciamos a los demás porque no son igual a nosotros. En we voelen ons zo goed en we kijken dan neer op de rest. En dan is het, want ze zijn niet hetzelfde als ons. Queremos ver un despertar en estos tiempos. We willen een opwekking La zien. iglesia tiene que sentir dolor por el pecado que ha cometido. De kerk moet voelen pijn voor de zonde die hij heeft gedaan. Nosotros, si queremos ver como individuo despertar nuestra familia, debemos sentir dolor por el pecado aún de nuestros antepasados. Als wij een opwekking willen zien in onze familie, moeten we zelf de pijn voelen die zelfs onze voorouders hebben gedaan. Cuando Daniel, en el libro de Daniel capítulo 9, En zoals in het boek van Daniel hoofdstuk 9. estaba orando a Dios por su pueblo. Hij bad tot God voor zijn volk. Él empezó a pedir perdón a Dios por los pecados que sus antepasados, sus padres habían cometido. Begon hij vergeving te vragen voor wat zijn voorouders hadden gedaan. Había pedido perdón por los pecados de sus padres porque Hij se had habían vergeving apartado gevraagd de voor Dios. zijn ouders omdat zij van God waren Porque afgedwaald. alguien en su familia no había servido a Dios y por eso trajo la maldición a su casa. En iemand had God niet gediend in zijn huis en daarom komt dus vervloeking Y in zijn huis. empezó a pedir, clamar misericordia y a rasgar su corazón delante de En Dios. hij begon daar zijn hart uit te storten voor God. Ahora no tenemos que hacer sacrificios. Nu hoeven we geen offers meer te Ahora no brengen. tenemos que hacer hacer promesas y cumplirlas. En we hoeven niet grote beloftes te doen en dat ook te volbrengen. Ahora tenemos que rasgar nuestro corazón por el dolor que le causamos a Dios. Maar nu moeten we onze hart verscheuren voor de pijn die wij God aangedaan hebben. Toda reforma espiritual empieza con este arrepentimiento. Elke reform moet beginnen met een bekering. Darle a Dios el lugar que a Dios le corresponde. Aan God de plek te geven die hem toekomt. Muchas iglesias y muchos de nosotros le hemos dado a Dios el segundo lugar en nuestras vidas. En heel vaak hebben we God de tweede plaats gegeven in ons leven. Ponemos a veces nuestros templos como lo más primero para servir a Dios. En aan onze tempel, die maken we zo mooi, dat is de eerste Y plek voor decimos God. qué iglesia más linda tiene, me costó 20 o 30 millones. En we zeggen, wat een mooie kerk heb ik, die kost 2-3 miljoen. Pero amados, mirando el tiempo en el tiempo, Maar als we kijken in de tijd, esos grandes templos se han perdido la presencia de Dios de grote tempels, daar is de y se tegenwoordigheid han van God convertido niet en meer. arquitectura En dan is het de hombre, architectuur van de donde mens. la presencia de Dios ni se mueve ni se manifiesta. Waar de tegenwoordigheid van God niet meer is. Estuve leyendo hace poco sobre la Catedral de Cristal, En een tijd geleden las ik over de kristallen kathedraal. una de las iglesias más hermosas, considerado una de las maravillas del mundo. Esa iglesia parece un parque temático de Disney. Het lijkt op een themapark van Disney. Zo mooi is die. Todo turista que va a California tiene que ver esa iglesia. En elke toerist die naar Californië gaat, die moet die kerk even zien. Y estuve leyendo que ahora la iglesia tiene una pérdida de más de 6 millones de dólares. En ik heb gelezen dat de kerk heeft verlies $6 miljoen. La membresía se le ha ido hacia el suelo. En de leden zijn weggegaan. Y para cubrir todo esto tienen que vender parte de sus propiedades en más de 65 millones de dólares. En ze moeten, om te kunnen betalen, moeten ze meer, het grootste gedeelte van alles verkopen. Porque para ellos el avivamiento estaba relacionado con la hermosura de su templo. Want met hen was de opwekking wat zo mooi hun Y tempel was. dejaron a Dios a un lado. En ze hebben God aan een kant Y empezaron gezet. a acomodar la palabra a las necesidades de la gente. En ze begonnen het woord zo aan te